Ajde ga meni malo otraga, Sanja. Ne, odavde je bolje. A njih dvi. A baklavu nisi. Baklavu na makro, molim lijepo. Ja ne znam ovuda doli doći. Moš. Ali šta ako mi dođe auto? Ništa, nek on ide u rikve. Stani, nemoj se. Ti aj sad brže, gasa! Nemoj, Rosa, ti polako, diko. Šta je ovo? Neozbiljno gasa. Ne trebaj. Pa sad ga lipo ugas. Ovo se vedu, štet gori. Gas svitlo. Kako moga je upalit. Sad idem dole, jel? Još Dole. kraj kombija ovdje. Dole. Au, pić. Evo ga taman, dobro, znaš. Puš njih. Ma pušem. Vid njega. Znaš da se ti smiješ. Evo, bravo, ona nam je pomogla. Čelate, lipi, ne odnija. Bravo. Evo, tu je dvorište. A ja sam gledam čelate, lipi. Otvoreno. Pićemo mater. Drugi kombi. Opet bili. Jel ovo isti? Jel to isti? Vrtimo se upravo. Sad desno. Znači desno, jel dole? S kojom pišeš? Su desno, onda gor. On uvijek ima neki mačaka. Vidi nije gor na balkonču. Evo auto. Nazad, ajde nazad kad sam ti rekla. On je veći, on je stariji. Na mlađima svit ostaje. Hvala ti, prijatelj. Hvala ti, bratu. Za tu glavu moraš imat tu auto. Ti, bratu. O, živio. Vidi ga sad. On se smije. Evo la. Treba se javiti, jel šta je kultura? Mora malo prozor od svoj. Sad ja mogu ići dole, a? Moš. Vidiš, kako ne mogu. Sam pričaka, vidi nje. Ajme, koji bijesni auto. A, daj imaš ti... Dama u Alfi. Ove si nje napravila trajne kupla Alfi. Jebote, lez. Jebem ti. Livo. Konjaj. Ima li koga? Nema. Ajde, u pičku maternu. Onda pijat je, besti. Ode baklava posvuda. Moram držat potič. Daj meni pozva, mora digi baklavu žebe. Evo je. Baci je srča. Šta mi je nekome? Aj sad vidi. Baci se nekog baklavu. Aj sad meni to otvori prozor, baci se nekog baklavu. Šta mi ti ovdje uzim? Nemojte mi baklavu omalovažavat, ajme. Ajde. Vandali. Sapijat. Water, let's go! A gdje su ova stabla sva, majku? Pita gdje je Poljana. Sorry, Poljana, alo. Hvala! Blizu, jel? Hvala, čao. Primala si ih. Vi čekaj, sad ću Au, sljedeći. pičku! Utrljeno nam se auto. Nije se utrnulo. Jel pinjor tu negdje? Je, tu je živo. Padili smo ja. Pinjurca i pijac su Sad tu. kad stane iskopa neki rukom s tim. Samo ako doći njemu pitaj, alo mama kako vam ne kažeš gdje je Poljana. Ma njemu Nikolici, ajde. Sa pinjurom, alo mama. Fuck you! Je jako jedna. Glupane, glupe. Snimate cijelo. Je gotovo ti je sad. Ugaslo se auto. Aj, doviđenja, aj. Ugaslo se auto.